Cov no hnub no hlob Yeeb Vam ua tshoob nawb, ua tshoob rau yawg li ntxhais. Cov no yog cov uas tub teg tub taw uas ci nqaij. Yeej muaj ob peb tug qhaib thiab no, lawv tuaj, lawv ci nqaij thiab ua nqaij tos cov qhaiv mwm na, thiab ua nqaij tos qhua, ua zaub tos qhua, qhua tseem yuav tuaj thiab. Hlob Yeeb Vam ua ntag, ua tshoob rau nkawd niag ntxhais yau nawb. Cov tom no yog cov kav xwm nawb, ua tshoob muaj kav xwm thiab tab ua nruab hnub xwb nawb. Tsaus ntuj a. Tsaus ntuj tshaj. Pov lis twb yuav los ob lub raj. Pos yuav ka li npawg coj los ua kuaj. Hello, Mina Kiel. Tuaj los. Kom lawv ploj, kom lawv ploj hauv no. Thiaj li Deb no thiaj pom tas. Neb rau ces neb rau txij ntawm uas lawv yam plaub xees nyob sab tom los yog lawv plaub txuj ib yam Ob pom.